Funziona? Sì, ecco, ecco. Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio a tutte. Konnichiwa. Minasan ni kyou kite itadaite arigatou gozaimasu. Nihongo ga tottemo simple na nihongo desu kedo, ma kyou wa eigo ni narimasu node yoroshiku onegai shimasu. I would like to welcome all of you to this new appointment on science. And education also, looking at the future. The title is inspiring to us, and it's perfect for our pavilion. Global AI Landscape in Healthcare, Educating the Future. Before saying hello to all of you and presenting all the panelists of today, I would like to thank the University of Osaka Graduate School of Medicine and all the experts coming today and joining the Commissariat of Italy for the Expo 2025 Osaka, coming to this pavilion and organizing this panel and this seminar all together. To introduce this afternoon, I would like to call to the stage our Commissioner General, Ambassador Mario Vattani, who I have listened, you just had the news about his new appointment to Tokyo Embassy of Italy. And so he will be with you for a long time, and so please welcome him to the stage. Thank you very much. Thank you, Rossella. I will be here a long time, so I will keep my first introduction short. So, benvenuti. Welcome to the Italian Pavilion in Expo Osaka 2025. We're very happy to host this meeting because our pavilion is not only about showcasing Italy's culture, Italy's high technology, Italy's products. Made in Italy also, of course, is a brand that is very present here in our pavilion, and I'm very happy to
welcome today. Actually, we have with us the president of ICE, the Italian trade agency, who is here with us just for another few hours, I fear, but we work together as partners. So not only about this, the Italian Pavilion is a platform. It's a laboratory sometimes to discuss issues that have to do with the theme of Expo, which, as you all know, is designing future societies for our lives. And the title that we chose for the Italy Pavilion is Art Regenerates Life. But when we talk about art, we are not just talking about the beauty of the wonderful works of art which we have, for example, in our pavilion. We're not talking only about beauty, art, sculpture, and in general, performing arts, for example, but we're talking about ideas, engineering, creativity, invention. And so it is natural, of course, that at a time as we live now, when we talk of the global AI landscape and we think of the many applications that we will see in the future because of this, thanks to this technology, healthcare, life sciences immediately come to our mind. Those of you who have already visited the pavilion and our visitor experience will have noticed, for example, that we have some very important players here, very important Italian companies, for example, as our sponsors, who have helped us, as a matter of fact, in shaping our visitor experience. I'm thinking of an example, we have also here, we have, for example, Fabio Tedoldi. So a company like Bracco is a very important Italian company, which is now, it's based in Japan, and I'm very happy to welcome, in fact, President Sakamoto, who is here with us today. That's an example of how we approach the themes of technology in healthcare and life sciences. So it is natural for us to host this kind of meeting. We're very happy to do so. And so I look forward to today's discussions. So welcome once again to the Italy Pavilion in Expo. In fact, I forgot to say the most important thing, that as you can see, we are very happy to have today this special relationship, another example of a special relationship, and this special relationship with the Osaka University. As a matter of fact, we are, it's not that I forgot to say this, but it's part of our activity to do as much as we can during this period to consolidate and multiply the relationships between Italy, Italy's players, Italy's companies, Italy's academic world, and the academic world in Japan. So we're very happy to have today the Osaka University here as our guest of honor, and we look forward to cooperating in the future. Thank you. Thank you, grazie Commissario, and thank you for this beautiful introduction, which gives us the input to start our presentations. I would like to present and also to thanks for his presence here, Professor Noriyuki Tomiyama from the Osaka University Graduate School to the stage to give his paper, and he will give out his remarks to open the panel. Thank you, Professor. Please.
Buongiorno a tutti. I'm Noriko Tomiyama from Osaka University. Welcome to today's special session on global AI landscape and healthcare, educating the future. It's a great honor for Osaka University to have scientific seminar at the Italian pavilion at Expo 2025. Today, we'll explore how AI is reshaping our field from clinical practice and research to education and international collaboration. I hope today's discussion inspires new ideas and partnerships. Thank you for joining us. From now, I change to Japanese, okay? 皆様、こんにちは。本日は暑い中、本当にここまでご参加いただきましてありがとうございます。今回、本当にこの素晴らしいイタリアパビリオンでこういうセッションを組めるというのは本当に素晴らしい、ありがたいことだと思っております。今回のトピックスは AI ですけれども、今回大阪大学から堀先生、それから武田先生、それからイタリアの方からも2人の演者の先生方にご参加いただきます。本当にこういう、万博の会場でこういうセミナーをするというのは私も初めての経験でしてちょっと緊張しておりますが、多くの方に参加していただいてどうぞ最後まで楽しんでいただければと思います。よろしくお願いいたします。Okay. Then we'll open this wonderful session from now. Thank you so much. Thank you, Professor Tomiyama. I also wanted to remember for people who are also listening to our project and to our program outside of the pavilion, because we have some streaming, I think, outside on the big screen in front of the pavilion, so everybody is listening to you. Please pay attention to what you say, because you have 1,000 people listening to. And Tomiyama Sensei is a professor of diagnostic and interventional radiology at the Osaka University, but he's also the chairman of this event, and so thank you to keep this event and to accept our invitation to be here with us. We signed a lot of agreements with many Japanese universities and Italian universities, and I hope this will be also an occasion to open new agreement and new collaborations also with the Italian university. So to follow and start this section, I would like to present Professor Masatoshi Hori Masatoshi, from the Osaka University Graduate School of Medicine. He will speak to us AI in radiological practice, unlocking new possibilities in care and research. So thank you, Professor, and please. Good afternoon. I'm Masatoshi Hori from the University of Osaka. I'll speak in Japanese, so please use your earphones.本日は、最初に私たちが仕事で使用している AI の例についてお話しいたします。この部分が私の話の中心になります。次にわずかにはなりますが、最近行った研究を簡単に紹介したいと思います。最後に、今後の医療と AI について試験を簡単に述べたいと考えております。それでは始めます。私は大学で医学を研究している医師です。専門は放射線診断学であり、これを専門にする医師を放射線科医あるいは放射線診断医と言います。
放射線科医について詳しくない方もいらっしゃると思いますので、まずは放射線科医についてご説明します。放射線科医は画像に基づく診断のスペシャリストです。私たち放射線科医は X 線、CT、MRI などさまざまな医療画像をもとに診断を行います。1人の患者さんにつき何百枚もの画像を確認することもあり、全身の専門医としての役割を担っています。また、臨床学科と密接に連携しながら、診断だけでなく、治療方針の決定にも貢献しています。画像という目に見える情報を通じて、チーム医療を支える役割を担っています。スライドに私たちが取り扱っている画像の例を示します。こちらは胸部レントゲン写真です。ほとんどの方はこの検査を今までしたことがあると思いますけれども、心臓とか肺など胸を検査したいときに撮影します。一方こちらですけれども、この写真は腹部 CT でお腹の断面を輪切りにして表示した画像です。この写真では肝臓が大きく写っています。私たち放射線科医はこうした画像を見て放射線診断レポートを作成します。例えばこの胸部 X 線写真にはこの矢印の部分に異常所見が確認できまして、私たちは右下肺野に結節を認めますという放射線診断レポートを作成します。このスライドでは造影剤という薬剤を用いた腹部 CT が示されており、この矢印の部分に異常所見が認められます。肝作用に低吸収の結節を認めると。それから周辺部に球状の総機能線があって、平行層で均一な造影効果を示します。肝血管腫の典型所見を示していますというような放射線診断レポートを作成します。それでは実際に現場で使用されている AI の実例を示していきます。最初は病変の検出です。これから示すのは、オーストラリアのアナライズ社が販売しているソフトウェア、アナライズエンタープライズ CXR の使用例です。このソフトウェアは、オーストラリアなど、いくつかの国では診療に使用することが認められています。残念ながら日本では認可されていませんが、同社との共同研究のために使用する機会がありました。この胸部 X 線写真には異常所見があります。このソフトウェアを使いますと、この写真の中に結節病変が2箇所あるということが、直ちに表示されました。この図のこの下の部分ですね、ここに表示されているグラフは、結節病変の存在する確からしさを示しており、右に行くほど確からしさが高い、左に行くほど確からしさが低いということを示しています。医師はこの結果をもとに診断します。この患者さんについて CT 検査を行った結果です。AI ソフトウェアによって診断された部位に確かに結節があるということが確認でき、結果が正しかったということが証明されました。次に肋骨骨折の検出を示します。右肩に痛みのある16歳男性で胸部 CT 検査が行われました。右の画像が CT です。肺、軟部組織、骨などが見やすくなるような条件で表示されています。このまま医師が診断することもできるのですけれども、AI を使って診断した例を示します。富士フイルムが販売している一般の診療に使用することが日本で認可されている AI ソフトウェアシナプスサイビューアーを使用しました。マウスの右クリックから肋骨骨折検出という機能を選んだ結果、
直ちにこのような結果が得られます。この右下の部分がその結果なんですけれども、ここを拡大します。この赤四角で示されているところがソフトウェアによって表示されたもので、この内部には肋骨が白く描出されています。この肋骨の中に骨折線が見えるということが確認できます。すなわち、ここは肋骨にこの第一肋骨に骨折があるということが分かりまして、この患者さんの痛みの原因を特定することができたという症例です。この AI ソフトウェアであるシナプスアイビューアーには、放射線診断レポートを作成する上で大変役に立つ機能があります。人体には脊椎や肋骨がたくさんありますが、それぞれを区別するために番号がついています。この番号を AI が認識して表示してくれます。この画像はそのようにして番号が表示されていますが、ちょっと字が小さくてやや分かりにくいので、一部拡大してみます。そうしますと、このようにこちら T5、6、7、8と表示されているのが分かります。これは5番目、6番目、7番目、8番目の胸椎という意味です。またこちらではですね、R678 と表示されておりまして、これは6番目、7番目、8番目の肋骨という意味になります。このような機能を利用することで、放射線診断レポートを書く際に、人間が脊椎や肋骨の番号を数える必要がなくなり、間違いのないレポートを短時間で作成することができるようになりました。肋骨骨折は多発することがあり、すべての骨折部位を放射線診断レポートに書こうとすると、多数の骨折のその肋骨の番号をそれぞれ確認する必要があり、手間がかかります。今お話ししたような2つの機能、すなわち AI による骨折検出と、それから自動番号付け、これを使うことで、複数の肋骨骨折があっても、正確で詳細な所見を作成することが簡単にできるようになります。レポートを作成するときのストレスが大変少なくなって助かっております。次にセグメンテーションのお話をします。セグメンテーションというのは、臓器や病変などを認識することです。肝臓の例を示します。この図は肝臓を前から見た図なんですけれども、この肝臓の中には血管や胆管などが走行しています。でこれらの血管や胆管と肝実質との関係から肝臓は区域に分けられます。区域をさらに分割して亜区域というのがあります。で治療を計画するときなど、病変が肝臓のどの区域にあるかを知ることが大切になります。次にこの青い線で描いた断面で撮影した CT を示します。この矢印のところに肝臓の腫瘍が黒く描出されています。この腫瘍は肝臓のどの区域に存在するのかという問題があります。こうした問いに対して簡単に答えられるような AI が実用化されています。この右側の図なんですけれども、亜区域がそれぞれ別の色で塗られていますが、これは AI が自動的に行ったものです。それぞれの亜区域についての番号が振られています。治療にとって重要な情報が AI によって簡便に示されるようになっております。次に腫瘍の大きさについてお話しします。腫瘍の大きさを評価することは、治療計画や治療後のフォローアップで大変重要です。以前は手動で腫瘍の大きさを測っていたのですが、AI による自動計測が実用化されました。この右側の図では、AI によって算出された肝腫瘍のこの面積とか直径などの情報が示されています。放射線科医が仕事をする上で非常に便利な機能になっています。
病変の正常評価を AI で行うこともできます。この図は2人の患者さんの腹部造影 CT です。上が1人目、下が2人目です。左真ん中右側の画像は造影剤と呼ばれる診断用の薬を注入した後、時間を追って撮影したものです。上の写真を下の写真と比べると、この造影剤を入れる前のこの一番左側の画像ではどちらも同じように黒いっぽい病変が肝臓の中にあることが分かります。しかし時間を追って見ていきますと、上と下では全く異なった像になっていることが分かります。この一番右側の図を見比べてもらうと分かると思いますけれども、上の写真では病変全体が白く均一に造影されているのに対して、下の写真では周りよりも黒く描出されています。私たち放射線科医はこれらの画像の掲示変化を見ながら、上の写真は血管腫という良性腫瘍であって治療の必要はないと診断します。また下の写真は肝細胞がんであるというふうに診断します。放射線科医が肝臓腫瘍の正常診断を行うときにどうするかということですが、まず造影剤を注射した後の造影効果の変化を計測評価します。多くの腫瘍はこの特徴的な造影パターンを示すことになります。診断はこうした造影パターンの違いを正確に見極めることで行われます。しかし実際には評価は簡単でなくて、熟練した医師でも難しい場合があります。そこでこうした造影パターンの識別を支援する AI が開発されました。これは別の患者さんの腹部造影 CT です。掲示的に撮影した画像を左側から順番に並べています。前のスライドでお示しした例と同じく、この四角で囲まれた肝腫瘍が時間を追ってどのように変化していくのかを評価することで診断を行います。この症例では左側のこの動脈層では腫瘍が不均一に白く描出されており、十分に時間の経過した一番右側の画像では周りよりも黒く描出されています。こうした評価は医師が行うのが普通ですけれども、 AI はこの評価を補助してくれるようになっています。ここで示されているのは AI による評価結果です。こちらですね。やや専門的なので詳細は控えますが、この AI はこのノンリムアーフィ APHE ですね、あるいはウォッシュアウトというこの2つの所見がいずれも陽性だと示しました。この2つの所見は肝細胞がんに特徴的とされるものであり、肝細胞がんを示唆する結果となっております。実際これは正しい診断でした。ここまでをまとめます。AI を活用した画像診断支援は実臨床の現場で使われ始めています。代表的な応用例としては、病変の病質、腫瘍の両悪性やタイプの鑑別、さらに臓器や病変の自動セグメンテーションなどがあります。こうした AI により作業の効率化や再現性の向上が期待されています。さらに近い将来には AI がレポートの作成を補助することも現実的になりつつあると思います。放射線科医の負担を軽減しながら、より高精度な診断支援を実現するための技術が着実に進歩している状況です。ここまでのまとめとして、AI を活用し CT で肺腫瘍を診断しているところの動画をお見せします。なお、このビュアのインターフェースは日本語表示になっています。動かないですね。動かない。いいですか。動かないです。動いてますね。はい。このように CT 画像から複数の
肺結節が自動的に検出されます。で、検出された病変については、自動的に大きさも計測されます。次に気管支肺区域の自動認識が行われ、各結節がどの区域に存在するかが一目瞭然になります。現在、この画面は放射線科医がレポート作成の指示を入力しているところです。AI による検出結果をもとに作成されたレポートの候補文が提示されています。これらの候補から適切なものを選択し、必要に応じて修正することで、効率的に読影レポートを作成することが期待できます。なお、この自動レポート作成機能は研究開発中であり、まだ日常臨床には導入されていません。近い将来、私たち放射線科医は、こうした機能をフルに活用して仕事をするようになるだろうと考えています。もう一つの大切な AI 応用例を示します。それは画質の改善です。画質の向上はさまざまな方面で役に立ちます。まず AI を用いることで従来よりもクリアで見やすい画像が得られるようになりました。これを応用すると従来よりも少ない放射線量で CT を撮影しても十分な画質が得られます。また細かい構造をより明瞭に描出できるようになり、さらに MRI では今までよりも短い時間で高品質な画像が得られるようになってきています。この画質の向上が患者さんの放射線被曝を低下させるという一例をお示しします。大動脈瘤の治療後には術後の経過を調べるために定期的に CT を撮ることが一般的であり、これらのここに示した画像は腹部大動脈瘤術後のその目的で撮影した CT です。この部位が大動脈瘤ですね。でこの大動脈瘤の中に治療によって挿入された金属が内部に白く描出されています。大動脈瘤に対する術後の評価では動脈瘤の直径を測定します。治療後のフォローアップで大動脈瘤が大きくなってくるともう一度治療することになるかもしれません。こうした検査のために何度も撮影する必要がありますので、放射線被曝が累積して大きくなります。しかし、近年の AI 技術を用いることで、少ない X 線被曝であっても、良好な CT 画像が得られるようになってきました。この左側の図は、従来の CT 画像です。画質は非常に良好ですが、被曝線量は高めです。この 6.8 ミリシーベルトというのがこの時の被曝線量でした。この一番右側の図は、約7分の1の被曝線量で撮影した CT 画像です。患者さんの被曝が7分の1に低くなっていますが、画質が悪くなっており、動脈瘤の評価がやや難しくなっています。一方、真ん中の画像ですけれども、右の図と同じ約7分の1の被曝線量で撮影し、これを AI を用いて高画質にしたものです。この画像では動脈瘤のサイズを正確に評価できる画質が保たれています。このように AI を用いることで被曝線量を大幅に低減しながら診断に必要な情報を得ることができるようになっています。ここまで最近普通に使用されているか、またはそれに近い状況の AI についてお話ししました。これに加えて、現時点では研究段階だけれども、将来は治療への応用が期待されるようなものもたくさんあります。最近行った研究を一つだけ紹介いたします。AI に関連する分野で最近精力的に行われているものとしてラジオミクスがあります。ラジオミクスは医療画像から定量的な特徴量を抽出する技術です。これまで目で見て、評価していた画像情報を数値として客観的に扱うようにします。具体的には腫瘍の形状や大きさ、質感などさまざまな情報を定量化します。さらに肉眼では見えないような微細なパターンを数値として解析することで新たな知見が得られる可能性があります。医療画像からは何百あるいは何千もの特徴量を抽出することが可能です。
さらにこうした画像データに診療情報、例えば病理結果や予後情報、こういったものを組み合わせた何百件ものペアデータがあれば、統計解析や機械学習により予後を予測できるかなどの診療の上で重要な問いに答えることができるようになると期待されています。ラジオミクスの具体的な応用例をお示しします。まず1つ目は診断精度の向上です。画像から得られる詳細な数値データを活用することで、従来よりも正確な診断が可能になります。次に腫瘍の正常評価です。腫瘍が良性であるか悪性であるか、あるいはどのようなタイプなのかをより客観的に評価することができます。その他にもここに挙げているようなさまざまな応用があります。ラジオミクスは予後予測や個別化医療の実現に向けて大きな貢献が期待されている技術です。さらにはラジオミクスとゲノム情報を統合して解析する手法であるラジオゲノミクスも出てきました。これは画像から得られる定量的な特徴と遺伝子発現などの分子レベルの情報を組み合わせることで、より多角的な病態理解が可能になります。私たちが最近発表した研究なのですけれども、乳がんに対する術前化学療法の治療効果予測において、ラジオゲノミクスはラジオミクス単独やゲノム情報単独よりもわずかだったんですけれども、高い予測性能を示していました。このように画像情報と分子情報の融合によって治療方針の個別化や予後予測の精度向上が期待されます。今後の発展が注目されています。最後に今後の展望についてお話しします。AI の補助を受けて画像診断は単に病気を見つけるだけでなく、治療法の選択や予後の予測といったより高度な臨床意思決定を支える役割を担うようになると思います。また個別化医療の実現に向けて画像情報、ゲノム情報、臨床データを統合的に活用するマルチモーダル AI の開発も進むと思います。AI を導入するにあたって絶えず考えなければならない質問があります。それは AI は放射線診療を本当に良くするのか、診断精度は上がるか、業務負担は軽減されるのかというようなことです。ここまで見てきたように AI はすでに画像診断を支援し、診療や研究の質を高めつつあります。今後さらに技術が進化すれば、その効果はより確かなものになるでしょう。したがって答えはイエス。AI は放射線診療を確実に前進させていくと考えています。最後にもう一つこんな問いを投げかけてみたいと思います。AI は将来的に放射線科医や医師を置き換えるのでしょうかと。これは放射線科医や医師に限らず、さまざまな職業に共通して問うことができる問題だというふうに思います。AI の進歩は非常に早くて、私たちの想像を超えて未来は大きく変化していくかもしれません。ただ私はこういった変化によって仕事が AI に置き換えられるというよりは、私たちの仕事が AI に置き換えられるというよりは、むしろ AI とともに働く中で私たちの役割そのものが大きく変わっていくと、そんな可能性が高いというふうに思っております。これからの私たちに求められているものは、自分の仕事に関わる AI の最新技術に触れて、それを活用し、自らその柔軟に変化し、新しい仕事の形作って未来を創造していくと、そういう姿勢が大切になっていくだろうというふうに考えております。本日はこのようなお話をいたしました。ご清聴ありがとうございました。Thank you very much, Professor Hori, for your interesting presentation.
I'm coming from a completely different field because I'm specialized in art history, Japanese art history, but I found the presentation very interesting, and とっても期待してますね、将来的にも。I would like to present now Professor Takeda Toshihiro, specialized and speaking to us about empowering healthcare through AI, structuring medical records and solving clinical challenges. Thank you, Professor. それでは日本語でプレゼンさせてもらいます。このような場でですね、プレゼンさせてもらうと大変な名誉を問うと思います。私はですね、大阪大学の医療情報学というところでして、もともとはですね、循環器内科医ではありますが、今はですね、電子カルテとかですね、メディカルデータの方のハンドリングを研究しております。で、今日はですね、その中で放射線のレポートに着目した私の研究を紹介させてもらいます。病院の電子カルテのデータにもですね、大きく分けるとこのような形になっておりまして、一つは、いわゆる維持システムと言われるような保険請求で出されるようなもの、ここにですね、レセプトのデータであるとか DPC のデータ、これらのデータというのは日本中で同じような形で統合されておりまして、すべて、標準化されているようなデータで非常にハンドリングがしやすいデータになります。多くの日本の研究というのはこの DPC あるいはレセプトのデータでですね、研究がされていると。一方、もう一つその下にオーダーエントリーシステムと言われるようなもので、ここには病名であったりとか、お薬のデータ、あるいは血液検査の結果とか、こういったデータが含まれております。これらもですね、病院ごとに非常に構造化されていて、使いやすいデータではあるものの、それぞれの病院でですね、別のコードで管理されておりますので、すべての医療機関で同じように解析できるかというと、まだまだハードルがあるというのが現状でございます。ただ、多くの電子カルテのデータというものに関しましては、ここに書かれておりますように、ほとんどがですね、フリーテキストですね、いわゆるワープロ打ちされたようなデータで書かれているものになっておりまして、こういったものはですね、なかなか医学研究とか、そういったものに用いることができないと。で、我々はですね、医療情報学という教室として、この医学の言語をいかに理解し、二次利用するかというところに取り組んでおります。こういった中で我々が注目したのが、この放射線のレポートということになります。で、なぜ放射線のレポートに着目したのかということに関してですが、まず放射線のレポートですけれども、画像検査っていうのは、医師がですね、例えば病気の存在を疑っているような場合に検査します。あるいはですね、ある治療をした後にですね、その治療効果がどうだったかというような病気の経過を見るときに判断します。それに対しまして、放射線の専門医はですね、画像を読みまして、それぞれに対する所見を作るという形で画像診断レポートを作ります。で、こういった情報に関しましてはですね、この構造物であるとか、あるいは診断の可能性ですね、あるいは治療のプランのレコメンデーションみたいな形のことが入ってくるという形で、多くの臨床情報が含まれているというような形になります。で、こういった情報はですね、例えば、病気を見つけるようなもの、あるいはコホートを作る、あるいはですね、病気を、サーベランスする、あるいは、クリニカルの、診断支援みたいな形でですね、さまざまなものに使うことができるということが期待されるということになります。ですのでですね、この放射線レポートの理解ということをすることによって、さまざまな医療応用をすることができるというような形のことを考えています。で、実際ですね、ただ先ほど申し上げた通り、この放射線レポートはやはりフリーテキストで書かれているということになります。それに対してですね、どのような形で言語理解するかということに関しましては、自然言語処理というふうな処理が必要になります。で、この自然言語処理ですね、日本語はかなり難しいというのがこれまでの経緯だったわけですけれども、ディープラーニングですね、深層学習が出てきましてですね、非常にこういった分野が進みました。今はですね、LLM ですね、ラージラングエッジモデルみたいな形のことが発展しておりまして、さらに言語理解というのは進んでいるということは、皆さんご存知の通りじゃないかなというふうに思います。例えばですね、これ放射線レポートを持ってきました。左肺上葉に 1.45 センチ台の不整形な結節液が認められます。前代回よりも増大しております。肺がんを疑います。このような形でレポートが書かれているわけです。これ我々が見ますとどんな形になっているかということになりますと、まず結節液というのがあるということが書かれています。で、これが放射線科の先生は肺がんを疑っているというふうな形になります。この結節液はどんな結節液かというと、場所は左上肺野にあって、大きさは 1.5 センチ台で、形は不整形で、
大きさの変化としては前回よりも大きくなっているというこのような状況があってですね、それぞれのこのようにかかり受けの関係があるということは皆さんご理解いただけるんじゃないかなと思います。でさらにですね、この結節影というのは認められますということなので、これは間違いなく結節があるということを書いてますが、肺がんに関してはですね、疑いますということなので、これ絶対に肺がんというわけではなくて疑っているというふうな形でですね、それぞれ断言の仕方というのが違っているということも分かるかと思います。これをですね、AI がどのように認識することができるのかということで、我々の取り組みを順番に説明させてもらいます。で我々のですね、自然言語処理技術というのは4つのプロセスになります。でこれは一つは形態層解析と言われるもの、もう一つはですね、固有表現抽出というもの、そして、診断の、サータニティを、分類するもの、そして、関係性抽出、このような4つのプロセスが行うことができます。で日本語はですね、外国語と違ってですね、言葉の切れ目というのがはっきりしないということで、この形態層解析というのが必要になって、これはですね、一般的によく自然言語処理の世界では当たり前のようにされているもので、基準的なものを使うと。そうするとどのような形になるかというと、ここに示しますように左と肺、上用にと形節というのと影というような形でですね、日本語の言葉を切ることができるというような形になります。これに対して最初に固有表現抽出ということはどのような形をするかということに関して言いますと、例えばこの左肺上用っていうのは、解剖学的な位置を表しているんだということを理解する必要がありますし、あるいは結節影というのは観察物を示しているというような形のことを理解すると。でこれはですね、わかりました。わかりました。すみません。はい。もうちょっとゆっくり喋ります。ごめんなさい。はい。で、なります。で、それに対してはですね、BIO モデルというような形でですね、ラベルを作ります。で、B っていうのは言葉のビギニング、最初ですね。で、I っていうのはその言葉の途中。で、O っていうのは言葉の外ということになります。そうなりますと、例えば左肺上用ということに関しましては、左というのがアナトミカルロケーションのビギニングですね。B の AL というラベルをつけます。でその後は途中なので I の AL、I の AL、I の AL ですね。で結節 A っていうのはオブザベーションという形で、最初結節というのがビギニングなので B の OBS ですね。で影というのは I の OBS というような形でですね、ラベルをつけるというような形ができます。でこのラベルをですね、機械学習に放り込んで、これが左っていうのが B の AL に相当しますよ、あるいは肺っていうのが I の AL に相当しますよというような形のことを予測するモデルを作るというような形のことができます。そうするとですね、それぞれの言葉を理解することができるということになりまして、実際にですね、我々がですね、一つ一つこういうラベルを作ってですね、機械で覚えさせていって、LSTM というような機械学習のモデルに掘り込んでですね、こう解析をした結果がこう右のスライドになるのですが、トータルで言いますと、この F1 スコアというのが、機械学習の世界では非常によく評価されるわけですけれども、これが簡単に言いますと100が満点というような形になりますが、ここに示しますように 96.1 というような形でですね、かなり精度が高い形でですね、診断をすることができるというふうな形になってきます。で次にですね、言葉がどの程度断言されているかということを理解する必要が出てきます。でこれに関しましてはですね、やはり確実にそれがあるというものからないというものまであったときに、我々はこれを5つの段階に分けました。ディフィニットというのが間違いなくありますよというもの、そしてディナイアルというのがそれは否定されているというもの、さらにですね、メイリプレゼントを、可能性が50-50ですね、50% のものをメイリプレゼントして、50% よりも可能性が高いものはライクリーです。あるいは 50% よりも可能性が低いものはアンライクリーというような形で分類するというふうな、このような分類モデルを考えました。そうすると、例えば左上用肺上用に結節影が認められますというのは間違いなくありますので、これはディフィニットという形になります。で肺がんを疑いますというものに関しましてはですね、これ肺がんが 100% ではないでしょうけども、かなりの確率であるだろうということなので、このラングキャンサーというのはライクリーというふうに分類されます。肺がんの可能性は否定できませんということに関しましては、絶対肺がんではないと言っているわけではないですが、可能性が否定できないということになると、50% よりは低いだろうということでアンライクリーというようなラベルをつけることができます。明らかな肺がんは指摘できませんというものに関しましては、これは肺がんがないということになりますので、これはディナイアルというような形でですね、ラベルを作ることができるというような形になります。
それをですね、こう機械学習で、それを言い当てるという形で、一番上のラングキャンサーはこれライクリーを言い当てることができるか。で2番目の文章のラングキャンサーはアンライクリーですね。で3番目の文章のラングキャンサーはディナイアルだということをですね、それぞれこのラベルをですね、同じラングキャンサーに対して言い当てることができるかということも深層学習で行うことができると。そうするとですね、深層学習でこの文脈を判断しながらそれぞれを正しく言い当てることができると。すなわちこのケース設営っていうのがこれでいうとディナイアルというデフィニットであるということを言い当てるというような形の機械学習モデルです。そうするとですね、ここに示しますようにですね、これもですね、トータルのスコアでいうと 97.61 というような形でですね、それなりの精度で予測することができるというような形になってきます。で最後に関係性抽出というような形になります。で先ほどお示した例はですね、非常に単純な例だと思うんですけども、実際はですね、かなり長い文章が書かれておりまして、ここに示しますような長い文章があると。でこの文章をかかり受けの関係を見ていきますと、ホモジナス作動はライトラングのエイペックスにあるというような形のことが書いてますし、リニアシャドウはボスローワーローブスというような形であるというような形でここの文章には書かれているわけですが、それをですね、かかり受けの関係を間違えてしまって、例えばホモジナスシャドウがボスローワーローブスにあるというふうに間違えたかかり受けの関係を考えてしまいますと、言葉の解釈が間違えてしまいます。そうするとですね、このオブザベーションというこの所見に対してですね、正しい関係のもの、あるいは関係がないものということを判断するような機械学習モデルを作ることができます。で実際にどんな形でやったかといいますと、ノードリアシャドウということに対して、これはアッパーラングと関係がありますかということに関しては、これは丸になるわけですね。でこのノードリアシャドウに対して、ライトラングアペックス、エイペックスというのは関係ありますかというと、これは関係がありませんという形になります。同じようにノードリアシャドウに対してラングキャンサーと関係がありますかということは丸になって、ポストインフラマトリーチェンジーズと関係があるかと言われると、これは関係がないというような形になってですね、これを私らが一つ一つですね、ラベルをつけてですね、覚えさせて、それを機械学習で学習させるというような形になります。そうするとですね、それぞれですね、クリニカルファインディングに対する精度とかですね、出てくるわけですけれども、これも同じように 97.6 というような形で、かなり精度が高く捉えることができるというような形になります。でこういったことでですね、データをですね、構造化するというような形です。でこれをどのように生かしていくかということに関しましては、大阪大学は OCR ネットという、ネットワークを作っておりまして、これは大阪府下ですね、ここがエキスポになっているからこれだと思いますが、大阪府下の28の医療機関とですね、連携をしてですね、臨床データの利活用するような仕組みというのを作っております。そういった中で我々医療情報学っていうのは、臨床研究を支援するような仕組みを作り、それをですね、普及させていくというような形になっています。そこでそれぞれの病院同士をセキュアなネットワークでつないでですね、それぞれのデータを取り出せるような仕組みを作っています。でこういった中でですね、AI の研究ということに関しては、6つの病院ですね、この6つの病院で大体4335床ぐらいの大きさになりますが、それぞれに対して画像を集めるシステムとデータを解析するシステムというのを作っています。でこのデータを解析するシステムに関しては、先ほど申し上げたレセプトのデータとか DPC のデータに加えて、オーダーのデータですね、これは、標準化という形でコードを整えて、全施設で同じコードが作って解析できるようにしています。また先ほど言った放射線のレポートは自然言語処理を加えて構造化したものを使っています。でこの DWH 側の方に入っているデータからですね、これらのデータから画像のリストを作ることができます。でこの画像のリストを、この画像収集システムの方に、渡しますと、このリストに従ってこの画像を集めてくることができると。でそれを我々大阪大学のデータセンターの方に全て持ってくることができます。そうすると、画像とですね、そして我々が先ほどお示ししたような自然言語処理プログラムを使った画像のデータですね、情報をこれアノテーションデータとして集めることができて、この2つを使ってですね、画像を使った AI 研究というのをすることができると、このような仕組みを作っているわけです。でさらにですね、これは大阪大学だけの取り組みにはなりますが、なかなかですね、こういったデータというのはやっぱり個人情報、患者さんの情報になりますので、学術研究としては使うことができますが、民間企業とかで使ってもらうことができません。そこで我々はデータバンクプロジェクトというのを展開してまして、これはここに書いてますが、初診時の患者さんに対してですね、阪大病院が認める
臨床研究あるいは、臨床応用を民間企業と一緒にさせてもらえますかと、それをさせてもらっていいかどうかということを初診患者全患者に対して同意を取っています。こうすることによってこのデータはアカデミアだけではなく民間企業とか広くですね使うことができて医学の発展に貢献することができるという形になります。でこれがですね、現在の取得状況ですけれども、1万7018人の同意が得られていますが、注目してほしいことは、半田病院に進まれる方の 95.3% がですね同意してくださってて、非同意の方は 5%、多くの患者さんがですね我々の目的を理解してですねその協力をしてくださっているというような状況になります。でこれどのような形のことが言えるかということをちょっと見てみますと、こちらは1年ぐらい前のデータでちょっと数が少なくて1万5300人の同意のデータですけれども、その中でがんの患者さんっていうのが4293人いらっしゃって、その中で消化器系のがんの方が3452人いらっしゃいました。そういった中で食道がんの患者さんは651人で、そのうち早期の食道がんの患者さんっていうのが209人いらっしゃったという形になります。でこの食道がんの患者さんに対して我々がどのような画像のデータを持っているかということに関しては、内視鏡のデータが170、胸部の CT のデータが168ですね、あるいは手術の情報は486ですね、で、内視鏡の治療が98とですね、抗がん剤治療が424、放射線治療が189人というような形のこういうデータがあります。すなわちこういった200人の患者さんのデータ、あるいはこういった画像のデータというのはですね、民間企業の皆さんが使ってもらえるようなデータとして存在するというのがハンダベイの状況ですし、さらにですね同意数が増えていってますので、この人数はますます増えていっているというような形になります。でもう一つはですね、我々の方ですね、社会問題に対しても取り組んでまして、その社会問題というのが画像診断レポートの見落としです。これは画像診断レポートに書かれているようながんの所見というのを、ドクターが見落として患者さんに説明することができなかったと。それでですね、患者さんに説明ががんがあるという時に気づいた時にはすでに進行がんになっていて、患者さんの方は治療方法がなくて亡くなっていってしまったというような形で、これ日本で社会問題になってまして、厚生労働省の方も2013年の方に事務通達を出してますし、これ日経新聞ですねの方でもこういうような形で特集記事が組まれているというような形で大きな医療の問題となります。でこれに対しまして我々はですね、先ほどの自然言語処理技術を使ってがんの所見を見つけることができるというような形のことをやっております。このような形でですねデータを構造化したものに対してルールベースでですねデータを取ると。で一つはですね、言葉に対して辞書を作ってそのがんに相当するような言葉を探し出すと。でもう一つはサーチャーニチですね、言葉の文章の可能性ということに関してどのぐらいの可能性があるかというところでがんの可能性を組み合わせると。でもう一つはですね、フォローアップレコメンデーションと書いてますけれども、放射線の先生がですね、例えば経過観察が必要ですとか、治療が必要ですとか、そういう言葉を書いてくださってますので、そういう言葉を検出して、そういう言葉があるものに対してはですね、重要な所見があるだろうというような形でですね、それをですね、ここに示しますように4つのグレードで分けてですね、一番上っていうのは間違いなくがんということで、これはすぐに対応しないといけない形になりますし、その他ですね、ちょっと気をつけないといけないような所見に関しても、ローアクショナルな形でですね、分類するというような形で、必ずですね対応しないといけないような大切なレポートにとっても、一目で見るんではなくて、もう人工知能によって見つけてあげようというような形の取り組みを行っています。でこれをいかに臨床実証をするかということに関しましてはですね、我々は今共同研究として富士フィルムメディカルですね共同研究しております。でこれがですね、富士フィルムメディカルが出している CETA と言われるようなレポーティングシステムですね。これでですね例えば画像を診断レポートを読んだか読んでないかとかですね、そういうような形でですね進捗管理とかするような、そういうふうな仕組みを作っているわけですが、この日本の企業と一緒に我々は共同研究してまして、2つのモジュールを作っています。一つはですね、がんを疑うような所見を検出するようなモジュールです。でもう一つはですね、患者さんの記録でですね、患者さんに対してちゃんと説明をしたかを検出するようなモジュールです。この2つのモジュールを作ることによって、日常診療の中でですね、大切にがんが含まれているような所見を機械学習で見つけ出し、かつ患者さんの対応に関しましても、先生方が書かれているような普段の記録からですね、しっかりと患者さんに対して説明したという記録を見つけ出し、大切な所見なんだけど、どうも患者さんに対して対応するような説明が書いてないというような形の患者さんを見つけることができると。このような形でですね、こういった社会問題に対して、
解決策をですね、示すことができるということで、こういったことを今研究をしてまして、これ本当に電子カルテに組み込むというまさに最終段階になっておりまして、今年あるいは来年のではですね、日本の病院でですね、使ってもらうような形のことができるような形になるんじゃないかなということを期待しております。このようにですね、フリーテキストのデータをですね、いかに理解していくかということが、我々の領域では非常に大切ということになっていまして、まず画像診断レポートでこういうような形で取り組んでいるというのが、実際、我々の研究になります。でこれはですね、その AI 研究ですね、画像 AI 研究にも使えると思いますので、放射科の先生方もですね、ぜひともですね、こういった形のことを使っていただけたらと思いますし、画像診断レポートの見落としとかですね、これを実臨床にもですね、応用することができるんじゃないかというふうに考えております。私の発表は以上です。ご清聴ありがとうございました。イタリア語大丈夫でしたか？イタリア語、英語じゃなくて。Per chi ha ascoltato in inglese si sentiva la traduzione, sì. すみませんね。同時通訳がありがとうございますね。通訳の人に。Thank you, Professor Takeda, for your presentation. And I would like now to present Professor Daniel Pinto dos Santos, who is President of the European Society for Medical Imaging Informatics. He will speak about AI in the radiologist's curriculum, educating the future. Thank you, Professor. Thank you for inviting me. It's a great honor. I try to speak a little Japanese now because 申し訳ありません。少し日本語を話せますが難しいです。今英語を話します。Okay, so that was the only thing I can say. Anyway, I'll try to speak slow again as well because I know I speak very quickly usually, so I'm very impressed by the translators. Anyway, so again, thanks for inviting me. Yeah, it's a great honor for me to be here. I'll speak about, why education is important in the times of AI when we are using AI in radiology. And we heard from the previous speakers the amazing things AI can do. And I think it's really, really important for us as radiologists, I'm a radiologist as well, to be educated in not only radiology, but also in AI. So during my talk, I will try to explain which skills will be required for us as medical professionals in radiology. And I think it's not only medical skills, but also computer skills. And I'll try to explain why it's really, really important that we also focus on the medical skills that we already have and to keep those alive, I think. And then I'll try to, suggest a couple of resources where you can find education that we prepared together with the European Society of Radiology as well. Okay, so, the previous speakers showed us what AI can do, and I found this was a very funny tweet a while back where somebody was envisioning the future of radiology work in 2030, and basically the idea was that we as radiologists would be like the pilots in the planes where we have this cockpit and we just control the different technologies and everything will work to our advantage and we will work much better than before, obviously, hopefully. And also to just emphasize why radiology is a special focus, maybe today, but in AI in medicine in general, is that most of the software tools that are certified are for radiology indeed. And we saw a couple of those in the previous talks, and this has been a trend that's kept across all the years. The vast majority of all software tools with AI in healthcare is for radiology. And I think we saw that AI has a great potential to improve our diagnostic accuracy, to enhance the workflows, and I will try to explain with a couple of examples where I see some potential and maybe also some problems. Okay, so the previous speakers as well, they already told you a lot about chest x-rays, and I'm going to stick to this as an example because I think we can showcase some interesting things here. So I don't know who remembers this. Those of us that are radiologists remember that in 2016 or 17, around that time,
There was lots of buzz with regards to AI in radiology because a paper came out where basically the researchers said that radiologists will lose their job because AI can now better diagnose pneumonia on chest X-ray than the radiologists. And I don't think that's the case, but we'll come to that. And obviously this went through the press, everybody was suddenly talking about AI in radiology. And just also because I find it's funny, this is always the picture that comes when the press talks about radiologists with the films and everything. We saw from the previous speakers that indeed we use computers today to report our images, but it was a lot of media attention about AI in radiology. And why can that really maybe help us in our workflows? I think an interesting example, me coming from Europe, in the UK, in the United Kingdom, for example, every day there are around 300,000 chest X-rays that are not reported on. There's no report for those chest X-rays because of workforce shortages, and obviously that's a problem. And there are tools, some were shown in the previous talks as well, where AI can theoretically help in that it reports on those scans and then at least the patients have some report, an AI-generated report maybe, or in another case we could say, well, if the AI just detects those that are normal and we don't need to report on those, we just report on the abnormal, then already a lot of work is saved. But the question is really, is that really the fact? How much can we trust AI? And that's where I think we need to be educated to really understand how well the AI works. So this was the paper that I initially showed where in 2017 everybody was talking that AI can now better detect pneumonia than radiologists. And if you look at the data in this paper, then yes, in average the AI was a bit better than the radiologists. Was not great overall. There was a radiologist that was better than the AI, but most were not as good as the AI. But now the thing that the previous speaker told needs to be kept in mind, right? Though radiology reports are all unstructured. And if we go into the paper, we see that in this case as well, to train this AI, the researchers used a text analysis software to extract labels to then give to the AI to train chest X-rays. But if we go into the data set, and this is an excellent work by an Australian radiologist, went into the data set and checked were the labels correct, were the right labels associated with the right images. And you can see that all the red ones here are probably not the diagnosis that is named on top. And if we go to specifically to the pneumonia, then we see only the green ones here, so only a few really had pneumonia, and this was the test data set, so the data set on which the performance was calculated. And those of us that are radiologists will easily see that the other ones are probably normal, and there's no pneumonia there. And also what we need to think about is the AI that we want to use, how clinically relevant is it really? So these are two obviously generated fake images. Which of the patients has pneumonia in your opinion? It's easy to spot. It should probably be the right one, right? The lady in bed that maybe has fever. The other one that's running doesn't have pneumonia for sure. So how much do these AI tools really help us in, is it really relevant to detect pneumonia? And I think a use case that exemplified where maybe we developed AI that was nice but didn't really help much was during COVID, when suddenly hundreds of AI tools were developed to help, fight COVID, but in the end, PCR testing was the one thing that changed everything, and it was not really the radiologist's work to detect COVID in chest X-rays. And then another thing that we also need to be aware of, and that I think we can only fully understand if we are somewhat trained in AI and medicine simultaneously, is obviously you need to check, does the AI bias or does the AI have any bias? And if we go, and this is the data set from the pneumonia testing, we see that depending on the self-reported ethnicity of the patient, the performance was vastly different. So this is something that we definitely do not want to have, and which should remind us to include, diverse data sets to have an unbiased AI. And I think these are things that you can really only start to appreciate once you maybe educated yourself a bit in how AI works and what we need to consider. And other things may also come up, and I think this is stuff that we learn in med school for sure, but
if we tell the general public that something has an accuracy of 99%, is that really good? Well, it depends, because it really depends on the prevalence, on how the cases are distributed. And even with high sensitivity, high specificity, and high accuracy, it might generate a lot of false positive results, which is certainly not ideal if you say consider something about cancer detection and you have lots and lots of false positives. Then in those cases, obviously, patients will undergo surgery or chemotherapy or whatever, when in fact they did not have any cancer. So I think we need to refresh our memory on those things as well, and also educate the general public. And it's really important to consider which metric is the relevant metric for which AI tool that we are considering. Another thing that I think is also very, very important, and I'll pick one of those topics in just a moment, but I feel this might be a bit Europe-specific, because in Europe, as you might know, we now have the EU AI Act, which kind of sets the rules on how AI can be used in healthcare. And this is a very big piece of legislation, and the final decisions on how it will be enforced are not out yet. But there is a couple of topics, and all of those basically touch education as well. The most important one, in my view, is the part about human oversight. So if you use AI in healthcare, you as the operator, you as the physician, need to be in charge, and the responsibility remains with you. And you need to be able to exercise human oversight and check what the AI is doing, so that we don't endanger the patients if the AI maybe has a malfunction. And I want to use this example to illustrate why this human oversight thing is very, very important. I don't know who remembers this accident. This was an airplane crash, fatal airplane crash in 2009, when a plane was flying from Rio de Janeiro in Brazil to Paris. And basically, in the middle of the ocean, the plane crashed into the sea. And why was that? That was because there was a storm cell, there was a large storm activity over the Atlantic Ocean. And basically, the pilots tried to circumnavigate that, so to go around the storm, but then they couldn't really, so they wanted to climb, and everything was a bit of a difficult situation to handle. And what happened during that flight, as they were crossing the storm, is one specific part of the airplane, the pitot tube, freezed. So this is a device that measures the airspeed, basically. And when that happens, that's not a problem, because the plane keeps on flying, but it will switch to a mode where you, as the pilot, are completely in charge. Whatever you do, the airplane will respond. There is no security features anymore. And what happened in the end was that the pilots weren't quite aware that the automation wasn't working, so they thought all the protective mechanisms were still in place when they were not. And so they tried to climb and climb and climb, and that led to a nose-high attitude, basically. The airplane lost its lift over the wings, stalled, and crashed into the ocean. In the end, because the pilots were thinking that the AI, so to say, the automation was still in place, and when the captain arrived in the cockpit before the crash, he noticed that, wanted to correct it, but it was too late. And why am I saying this? I'll now switch from chest X-ray to mammography, which is a topic that I'm certainly no expert, and that's why we did this experiment that we were lucky enough to publish in Radiology a couple of months ago, or years ago now, where we basically tried to fool the radiologists that they were using an AI when in fact they were not. So what we did is we built this tool. I did all of those, red and green in Photoshop myself. This was, well, some were correct, most of them were not. And then we asked the radiologists to use this tool in a controlled setting. This was outside patient care, and use this tool to report on the mammographies. And what we saw, and this is the lines you can see there, over the course of the 50 mammographies that they were asked to report, they became quicker and quicker and quicker. Maybe because they started to trust the AI, maybe because they were fatigued. Reading 50 mammographies in a series is kind of hard work. And so we could say, well, they got quicker and quicker, they increased their efficiency. We can read more cases in less time, maybe. But that's actually not the case, because what we found is that, even the unexperienced readers, when they had a correct suggestion by the AI, which is the part on the left, they performed almost as well as the experts. But when the AI was incorrect,
the performance dropped markedly, and they didn't notice that the AI suggestions were incorrect. So I think this is a good example to remind ourselves that if we use AI, we should not rely too much on it. It can certainly help in many cases, but we need to be experts in the field nonetheless, right? We need to know what we are doing so that we pick up when the AI is failing, and the red bar is the unexperienced readers, the gray bar is the more experienced. Those were a little less prone to this negative influence by the AI. So I'm coming to the end already. I think education was the key always in medicine for sure, and still is the key, and will even more be important now that we move to an era where we are using AI. And I think, over the last years, I'm here representing Europe, obviously. The European Society of Radiology and EUSOMI, which is the scientific society that I'm currently the president of, collected a large number of educational resources that if you are a member of ESR, you can access, I think, most of them for free. The AI masterclass is not for free. But basically, there's lots and lots of resources that we are trying to build to help our community, our radiologists, educate themselves on AI. And obviously, we hope that they'll educate themselves on the other topics as well. But I think it's really, really crucial to have a basic understanding of how AI works. And this is something that we are right now planning. So EUSOMI, together with the European School of Radiology, will be starting an imaging informatics fellowship soon that people can apply to. And then we have a hosting site in Heraklion in Crete, and there they can have a specific time frame. I think it's 2 or 3 months, where they work on all the topics of imaging informatics, not only AI, but obviously also AI. And I think all those educational offerings will help our community to educate themselves on what they need to consider with AI. For those interested, but it might be a long way, this October we have our annual meeting as well in Heraklion. I will be there, but I assume this is a bit far for just 2 days. Okay, so coming to the end, I think we need to learn about AI, we need to learn about medicine, and I think there's a final very beautiful thing that I want to mention is that also we can use AI to learn radiology, basically. And this was a work done by a colleague from Stanford, where they trained an AI, a generative AI model, to generate images that would suit a specific case. So for example, if you're writing a book, if you're looking for a case with, let's say, a big pleural effusion on the right, you can just prompt it and it'll give you this image that you can then use maybe, I don't know, for a book it might not be ideal, but for students teaching or just case discussion, it might do the trick. And then obviously now with all the buzz around LLMs, those can be used as well. I won't go into too much detail there. Theoretically, you could discuss cases with the LLMs, but again, I think it's really, really important to be aware that the information provided might also be wrong, so best be expert already and then use those tools to further enhance your teaching. Okay, so with that, I just want to finish on a positive note on chest x-rays again, because I think this is a case that really, really beautifully shows the positive impact that AI can have, which is, chest x-ray can be used for a multitude of reasons, but one thing that can really be helpful for communities that have little access to healthcare is, for example, tuberculosis screening. It would be not feasible to test everybody microbiologically, but it's easy to do a chest x-ray, even in the jungle somewhere. And if you use that to then screen which cases need to be sent for further diagnosis with, let's say, swabs or PCR testing, then that can have really a huge impact and actually improve the life of the people that benefit from this technology. So I think education is key, obviously. I think we all need to work together. It's not only academia, but also industry, social sciences, the society at large. And I think my main message is that we as humans, we will probably not be replaced. Instead, we should work with AI together, and we need to improve our skills to do that effectively. And I think the human skills will always remain important and always will be needed. And finishing up, educational resources are already available. We are always working to
improve, to supply other resources, and be happy to collaborate with you from Japan as well, obviously. So I had to write the furigana because otherwise I can't read it because I'm not very good with kanji. So go seichou arigatou gozaimasu. Thank you, Professor Daniel Pinto dos Santos, for this beautiful presentation. I really feel relieved in listening that you also speak about human intelligence, not only AI. I have been a patient, a client of all of you, maybe in Italy, and so I really ask also for human intelligence and human earth connected to all this technology. I think it's the basic difference for the good health of all of us. And sorry for saying this, but I was very happy to listen about education, learning, and also AI as a tool, also because it's really a main subject of this expo, and we are working a lot in collaboration with our pavilion and also AI pavilion and humanoid pavilion, speaking about human intelligence and artificial intelligence. So thank you for the presentation. We have another paper, very interesting paper, I think, from Mr. Professor Fabio Tedoldi, speaking about leading through innovation and industry perspective. Thank you very much. Okay, good afternoon, everyone. First of all, let me thank also on behalf of Bracco, the Osaka University and the Italian Pavilion that have organized this beautiful event. I have to say, very happy to be here with you, and I hope that we will have chance to interact and collaborate in the future. So, the title of my presentation, I didn't select this title. Someone else did it for me, and normally I would be, let's say, upset of that. But at the end, I like it very much in this case because there are two keywords. One is innovation, and the other one is partner. So, as a company, we very much like to be considered by all of you not as a vendor, but really as a partner. And we feel as a company that it's only working with who every day care about patient that we can develop solutions which are really different and can really impact in an important way on the life of the patient, which is our ultimate goal. So let me see if I'm able to use this. Yes? So our company is committed to innovation since about 100 years. Is let's say quite new in Japan, even if our products were distributed also in the past. But I believe that with the direct presence that we have today, we can really establish good partnership. So we believe that the true innovation comes from deeply and fully listening to people's needs, and that the focus of innovation should be aimed at well-being and progress of humanity. That's a picture of Bracco. We invest about 8% of our total revenues on innovation, and we have a large patent portfolio, and we try to contribute as much as we can also to science, with more than 75 papers published in the last 5 years and more than 100 presentations in scientific congresses. And we work for all main imaging modalities. So going from radiology, that means for us X-ray and magnetic resonance imaging, to ultrasound, to nuclear medicine, to interventional cardiology, and also to intraoperative diagnostic.
We have a number of research centers. Still, we don't have a research center in Japan. The closest one is China, that we have opened a few years ago. But I'm sure that moving forward and having interaction with all of you, we may, let's say, also reinforce our presence also in terms of innovation in Japan. The main center are, of course, in Italy, because we are an Italian company, and then in Switzerland and in US. So that's, let's say, that's a picture of our, let's say, innovation path along the years. We started with the first ready-to-use non-ionic iodide-based contrast agent that was launched in 1981. I don't go through all these, let's say, innovation and products that have been launched, but I want just to show you that in the last year we have launched a PSMA PET agent, a new MRI agent, but the very last one, AMIFI, is our first machine learning-based product. So after some year of, let's say, doing research, doing experiment, try to see how AI can help, we started to have also product that makes the use of contrast media more powerful. So why I call it in general digital health? Because we usually say AI, but AI is a piece, I would say, of digital health. Most of the software has some AI part we have seen for segmentation, for automatic detection of some feature and so on. There are also part of the software which are not really machine learning based. So I'm used to use this digital health definition rather than AI. AI is, for me, is a piece of that. So why does it matter to Bracco? First of all, because we want to make the life of our customer easier, and we know that radiologists, as was already remarked, are overloaded today, that there are cases which are unreported and so on. And so we want to allow them also to perform more scans and to serve more patients. But at the same time, we want to ensure that those patients has the more effective and more safe imaging procedure, the more accurate diagnosis and the most effective treatment plan, putting together human intelligence, which is still, and that will remain very important, together what those digital tools allows us to do today. And where we are working, I mean, I cannot show, let's say, 20 cases today, but just to say that we have a group, digital health and AI group, which is working, let's say, in different areas, starting from workflow optimization. That means accelerating some administration task, reducing error, prioritize what are the most relevant, let's say, procedures to run, and balance the radiologist workload. To image enhancement and analysis, and I will have an example here, in order to speed up image acquisition and to digitally improve the quality and the details of those images. And finally, to support to decisions and to diagnosis, with enabling, let's say, early detection and treatment, extract faster and more robust diagnostic information, produce, this was mentioned in the first speech, accurate and structural reports, and finally improve the learning curve. So we are working on all this area. Today I have the time to show you a couple of cases. The first one is on the third box on decision support and automatic reporting, and the last one will be on digital improve image details and contrast. That, by the way, is the AMIFI product that I've shown in the, let's say, innovation history of Bracco. Well, just a note, not all the products that I've shown are today available in Japan, but we are working in order to make most of them available to everyone also in Japan.
So the first one is on COVID. So we just heard that. So I wanted to skip it after, let's say, the previous speech. But I totally agree with you. For COVID detection, all the AI effort were probably useless because finally PCR made the B of the job. But of course, it was not only about COVID was not only about detection. So at the time of COVID, you know, it was a big mess, I imagine here as also, but in Italy for sure. And so we got in touch with a number of hospitals in Italy that had a specific need, the need of, let's say, having a sort of prognosis of those cases that were expected to become the most severe one, based on both chest X-ray imaging and additional clinical data. So, and this is, I reported this because this was our first experience to work in deep learning and AI. So at that time we interacted with 8 hospitals plus 2 research centers. We have enrolled, let's say retrospectively, more than 800 patients, and we have developed an algorithm that was used at that time by those 8 hospitals with 75% accuracy in predicting mild versus severe outcomes of the pathology. And we have created a data sharing platform that where other hospitals could in principle contribute to enlarge, let's say, the database, but everyone can access and download the data which are there in order to do research of this type. So that project was called AI for COVID. We created also a web-based tool that gave the possibility to share the data, but also to request the possibility of downloading the full database that include more than 1,000 cases. And let's say the tool was able to provide a so-called risk score based, yes, on X-ray images of the chest, but not only that, it was more important to complement this information with a number of other clinical parameters. And the results was a report with a score of severe prognosis with, you see the green and the red line that gave the, let's say, the standard behavior for patient with mild and severe prognosis, and that was, let's say, showing where the specific patient under analysis was positioned versus the normal behavior. And this was our first example. I wanted to show this also because this was never meant to become a product. This was really with the intention of collaborate with our, let's say, customers and to help them in a moment that was particularly difficult for everyone to create a tool that could help and facilitate their lives. So instead, this is a product not yet approved in Japan. As said, this will be approved at a certain point. We are working on that. This is called AMIFI, and it's a sort of it's creating a sort of additional virtual contrast in combination with our contrast media for MR. To be clear here, that's not a denoising tool. That's not simply a denoising tool. It's creating additional enhancement where the contrast media goes. Okay, so it's much more than a denoising tool. So what's the idea? So the idea is very simple. So we start from a pre-image before the injection of the contrast media and a post-image, and we want to see if with a certain pre-trained algorithm we are able to create additional contrast without delivering additional dose
of contrast agents. So we want to have the maximum contrast, also exploiting AI with a standard dose of contrast agent. That's the idea. So how we did it. So in principle, the best way to train an algorithm like this would be to have, let's say, images acquired at, let's say, standard dose and images acquired at higher dose to train the algorithm. However, acquiring, let's say, image at higher dose poses some ethical problem. It is a prospective study requiring a lot of time and so on. So the idea here is to, instead, it was a sort of extrapolation. So we started from pre-contrast image plus low-dose image, so means images acquired at a lower dose of contrast agent, in order to train the algorithm to generate a standard dose image. And then we used that tool applied to pre-images plus standard dose image to generate, let's say, virtual double dosing of the contrast agent. And on top of that, we have collaborated with a US company called Saptol Medical, have higher expertise in generating software. So we work on our idea, and we add, let's say, to the denoising tool, to the booster concept, and the result, I show here the two cases. In one case is, let's say, a patient with multiple metastases. Here you have the pre-contrast, so before the injection of the gadolinium-based contrast media. Second image is a post-contrast. And the third one is the image that you obtain after the application of the AMIFI booster. So I zoom it a little bit here, and you see the effect on this lesion. So what we wanted to create here is sort of virtual double dosing, but without administering more agent to the patient. So we had several requests from customers to have approved one of our new gadolinium-based contrast agent at double dose. We decided not to do it for the moment, and we decided to do this strategy, which is beneficial for the economy of the hospital, beneficial for the environment, because you have less gadolinium in the wastewater, for instance, but more important, is beneficial for the patient, which is administered with the lowest possible dose of contrast media. And at the moment, it seems it works. And, well, second case is, let's say, what we can see after a surgery of a glioma tumor in the CNS. Again, I zoom it a little bit. You see the area where, well, this is the pre-contrast. Second one, again, is after the injection of standard dose of the agent. And the third one is after the application of AMIFI. And you see at the boundary of the lesion that have been removed, that there are still areas which are taking contrast. So actually it can be a recurrence or anyway an attention point which is stressed by the use of this AI machine learning based tool. So finally here we have the performance evaluation. I want to both in quantitative terms and qualitative terms. I want to recall your attention on the table on the right top and see from the standard contrast, the middle line to the contrast boost, the improvement that we can have quantitatively in terms of contrast to noise ratio and of lesion to brain ratio. And the picture before is the qualitative assessment, but I don't think we have the time to go through now. So again, the title was, let's say, the industry perspective and how we can lead
with innovation. We believe that, say, also in other cases, but particularly in this case, we can live because we can, let's say, better identify those brain lesions which are uptaking contrast and selectively amplify contrast enhancement up to 2 times. As said, is a tool for virtual relaxivity that increase small and large lesion visibility, particularly small lesion visibility, by improve the matrix of the image quality and, most important, without changing the standard of care. So going to the basic dose of contrast agent. And finally, because it delivers, let's say, digital high dose on demand, it's a safe alternative to doubling the dose and doesn't interfere at all with the normal workflow of the image acquisition. So I hope that I've been able, with these few slides, to show you the type of approach that we have. None of this would be possible if our researchers work alone in the lab and try to imagine what could be useful for a patient. This can happen, both the AI for COVID example as well as the contrast boosting, if we talk together, if we understand from you that you see patient every day, where really are the bottleneck in terms of efficiency, in terms of better diagnosis, in terms of tool that finally can guide the therapy. And then we put, let's say, our skill, our competencies, our people to work and develop those tools, not only of AI, but in this case of AI, that can solve the problems that we can only understand with interaction with you. Okay, and with this, since I cannot pronounce Japanese at all, I thank you very much for this. Grazie mille, thank you very much, Dr. Tedoldi. I didn't say that Dr. Tedoldi is head of global research and development at Bracco, sorry, because I forgot to say this, but I think they know and they know you. So thank you for this last presentation. I would like to leave time now to your discussions, and I give the floor to senior researcher Marina Di Vincenzo, who will coordinate the last roundtable with all the speakers. She is based now in Japan, and she's specialized in AI-based assistive technology, so maybe she is very more prepared than me on this subject. And so thank you, Marina, for coming and for coordinating the panel. Thank you to all of you. Testing, it's working? Yeah, all good. Okay, so we will now move to the roundtable discussion. I would like to invite on the stage with me to join all our speakers. So Professor Ori, Professor Takeda, Professor Dos Santos, and Mr. Tedoldi. Thank you, please. Okay. So first of all, thank you all for being here, and thank you for all the inspiring presentation. It's a great honor and really a pleasure to be here hosting this panel discussion. Today we are here to consider a really important and relevant question. How can we, Europe and Japan, work together to shape the future of radiology through AI? We are lucky to have a really distinguished voice that will help us today to dive into this matter.
from the academia to the industry, from education to innovation. What we try to do now is kind of trying to bring together those different perspectives in order not only to understand how AI is changing the way we practice radiology, but also try to understand how we can share knowledge, how we can train the next generation, and also how we can increase the international collaboration, aiming to a more equitable global health future. So my first question is for Professor Ori. I'm sorry we are running out of time, so I will ask you to be short if possible. But basically, there are many practical and also like regulatory challenges when dealing with applying AI to clinical, real clinical settings. How do you think we can build a common ground between Europe and Japan when it comes to ethical standards, data privacy, clinical validation, how we can lead AI in medical imaging truly like move forward safely and responsibly, considering all these topics?はい、ありがとうございます。ただいま質問いただいた内容は大変重要ですけれども、なかなか難しいですね。どうですかね。それぞれの国、イタリアの日本とそれから EU の中にあるイタリアでですね。規制がいろいろと違いますし、個人情報の保護に関してもかなり違った、取り扱いがあると思いますね。で、AI の研究に関してもヨーロッパではかなり、その法律というか強い規制がありますかね。日本ではまだそんなに強い AI に関する規制はないという状況だと思います。で、ただし患者情報に関しましては非常に日本では取り扱いが厳しくなっておりまして、先ほど武田先生がお話しされてたようにそれぞれやっぱり患者さんの、許可を得て研究に使うという許可を得てで研究に使うというそういうふうにすればかなりいろいろな問題を避けてですね研究を進められるだろうというふうには思いますけれども、なかなか質問自体はかなり難しいかなと思いました。はい、ちょっとそういったところです。Thank you so much for your insights. The next question is for Professor Takeda. According to statistical reports, there's a global shortage of radiologists. Actually, like in Japan, way more than Europe. But how do you think AI-powered tools can address this shortage? But also, like, how do you think these tools can also improve the access to high-quality diagnostics? Especially like if we consider underserved region, like from rural Japan areas to remote part of Europe. はい、ありがとうございます。日本はですね、海外に比べましても、画像の診断の機器が非常に多くてですね、臨床医はですねかなり気軽に画像検査を行います。で一方でですね放射線科医の数がですねそれほど十分ではないので、そういった意味でなかなか読影ができていない所見とかもできてきているということです。でそういった中で、CAD というような形で、いわゆる、画像診断のデバイスっていうのがあるわけですが、これはやはりトレーニングされた
放射線科の先生には非常に使いやすいレベルまでですね来てるんですが、内科医の立場でいうとですね、やはりですねホルツポジティブの画像がやはりかなり出てきてですね、かなり混乱する、要は本当は所見がないのにやはりそこに所見があるように、AI が診断したときに内科医とか外科医とかはですね、それが本当に所見がないのか、あるいは我々がしっかり診断できていないかということがやっぱ判断できないということになって、で結果的に例えば胸部レントゲン写真を撮ったとすると余分な CT 検査が取られて、でそれで医療費が無駄になったりとか患者さんに無駄な負担をかけるような可能性があるというような、リスクがあって、まだまだその放射線科の先生トレーニングされた放射線科の先生が使えるレベルだというのが私の感触です。ただそういったものをやはり電子カルテとかに組み込んでいって、やはり教育としてそういったものをどのように使いこなすかというところをですね教育しながらですねしていくことによって、そのやっている間に画像の診断のツールというのの精度も上がっていくと思いますので、こういった問題が将来的には解決できるということを期待しています。Thank you so much. Thank you. Moving to Professor Dos Santos. As you also said, with AI becoming a part of the radiology, like an essential part, indeed the way we educate the future professional is changing. Which role do you think both the academia and industry should play in this transition? And also, how should they work together in order to better shape the future of radiology education? Yeah, I think, I think collaboration is really important, because what I feel sometimes when we as doctors speak with the industry is that both don't really understand each other, right? One has the medical expertise, the other has the technical expertise, and when they talk together, sometimes it's difficult to understand each other just because the words are used and terminology is different. So I think both need to educate themselves, but maybe also exchange more and more often and regularly talk to each other, because the medical experts know where we could use AI, industry knows maybe how to solve the problem, and so I think through that collaboration also new educational opportunities can arise. But I feel it's more and more education that we need in all sorts of topics, and that's how I think education needs to change, right? We need to actually learn more, so to say, to better understand how things work, and everything's getting more complex anyway, and I think we really need to make an effort to keep ourselves educated. Yeah. I see. Thank you so much. Our last speaker, Mr. Tedoldi. As we already confirmed, AI is shaping the future of radiology. In this transition, it's really important that we ensure to keep a human center and a collaborative direction in the use of AI. What type of skills and mindsets do you think we should prioritize when selecting the next generation of professionals? Okay, thank you. But let's say in your question there were already part of the answer, yes. I would say, because yes, I believe that we need to grow a new generation of professionals having a certain level of basic technical skills. I believe that everyone working with AI should understand a little bit of how AI works. I believe that everybody should be critical enough on the results which are obtained in order to avoid any type of mistake. And everybody should be able to, let's say, prepare the data for the training of the algorithm, because the algorithm will be as good as the input data will be. But in your question, you already remarked two very important parts. One is the ethical part, and that's very important. So the AI, at least now, doesn't have the human touch.
that the radiologists have. So that's something that has to be further developed. We have to consider the ethical implication, the accountability implication, and who is going to use AI should be very well aware and trained on that. And the other keywords is collaboration. You mentioned that. You also mentioned that they are experts of AI. One of them are a little bit maybe nerd in their, and then there is who knows, I stressed it several times, who knows the need of the patient. So we need to find the common language in order really to create algorithms that goes for the final benefit of that patient, which is what all of us should have in mind. Thank you so much. I completely agree. Well, thank you to all our speakers, especially to keeping in time. And yeah, thank you for all the insight contribution. What we heard today, I think can definitely confirm that the future of radiology, or like medical education as a whole, not only has to rely on technological progress, but also on our ability to effectively collaborate across different culture, different disciplines, and different sectors. In line with this, I think building a bridge between Europe and Japan is really essential in order to kind of unlock the radiology's full potential for the generation that will come. So I say let's keep investing in these connections and also investing in the human talent that will kind of drive this process forward. Thank you again for your participation. Thank you for all the speakers. Now I'd like to invite Professor Tomiyama for some closing remarks. Thank you so much. 皆さん最後までご清聴どうもありがとうございました。本当にAI に関する非常に興味深い講演を聞けたことと思います。From now, I'll change to English. As we come to the close of this inspiring session, I'd like to thank each of our distinguished speakers for their valuable contributions. Today's presentation have given us a deep understanding of how AI is reshaping radiology, from enhancing clinical workflows and education to fostering international collaboration. We've also gained perspective from our industry partners and saw the power of collaboration in Europe, Japan Roundtable. Let us continue this important work together with a shared vision and innovation. Thank you again for your time and attention. Please enjoy the rest of your evening at Expo 2025. Grazie mille. Thank you.
you.